Był dramat. A nie zareagowałeś, to co? Jedna Nie? ręka. Powoli, tak jak... O, widzisz jaki dramat. Proszę pani. Cały mam. Nie. Nie ma sprawy, może ktoś złapać linę? Dobra, ja tam mam tak tak mocno. Dobra, okej. Tylko trzymajcie, no właśnie zostawię. Powolutku. Tylko tutaj na drugą, czy Co? tam dalej? Tam dalej. No poczekajcie chwilę, tylko jeszcze jedną grupę przywieziemy i zaraz wracamy. A to proszę. Dziękujemy. Powoli wodę na kostkę. No ale zabierz dziewczynę na rękę, co? Ej. Nie, no nie wskakuj, kobieto. Tylu chłopaków i ona sama musi iść. Ale złapał dobrze. Za to szacun. Dziękujemy. Dzięki. Ej, tylko trzeba przejść teraz ten, a nie, spoko. Ty, my tu się przedzieramy, stary, tu jest czasami... Nie ma sprawy, może ktoś złapać linę? Dobra, ja tam mam tak mocno. Dobra, okej. Tylko trzymajcie, no właśnie zostawię. Powolutku. Wcale widać, że wszyscy się zbierają do domu.